Tere tulemast tagasi minu kanalile vaatama uut vlogi. Ma alustan seda ühel vihmasel esmaspäeval. Täna on vist 15. Ja 15. juuni. Mul on puhkus ja rohkem natukene aega, nii et võtsin vlogi kaamera kätte. Mul algab tänane hommik ripsmete paigaldusega, nii et ma kiirustangi sinna. Ma olen ilusti graafikus, aga ma pikka juttu ei tee. Lihtsalt üks väike enne ja siis pärast, 3 tunni pärast, ma arvan. Ma arvan, et see paigaldus võtab reaalselt 3 tundi, aga ilm on meil selline vihmane ja I'm not even mad about it, nagu üldse. Mulle väga sobib see, sellepärast, et mul on vaja puhata, käia mööda oma ilu hoolitsusi, koristada kodu ja tõesti nagu puhata ja reset teha. Ja päikeselise ilmiga oleks seda miljon korda raskem teha. Nii, kell on nüüd 14.09. Ma olen jõudnud Lasnamäe tsentrumi ette. Ma teen siin vähemalt ühe video, kui mitte rohkem. Pean täpselt vaatama, kuna mul ei ole abilist, mul on ainult muustav statiiv, pluss mul ei ole üldse nagu, ma ei saa ise väga kuskil videos olla, ma ei näe esinduslik välja. Nii et see paneb teatud piirangud, nagu mis stiili ma saan teha ja kui palju ma saan teha. Aga õues on nii hall ja siuke külm ilmse. Pluss ma ei ole mitte midagi söönud, siis ma tunnen, et ma olen siuke vässu. Aga ja 2,5 tundi circa, võib-olla natukene rohkem läks aega ripsmetes. Ma jõudsin ära kuulata Call Her Daddy Nicole Richie Paris Hiltoni episoodi, ühe Gensa podcasti episoodi ja siis Francesca Faragoga Avery Woodsi podcasti episoodi ja natukene ka ühte veel. Nii et nii palju podcasta sain ära kuulata ja see on nagu minu meelest täiega lifehack. Ma vahepeal olin pool unes ka, kuigi kell oli nagu nii vähe, ma alles ärkasin. Aga lihtsalt, kui ma seda ära tulin, ma tundsin ühte asja, ma tundsin, mu keha on mega kange sellest sundasendist, et nii pikalt nagu pikali. Aga ma olen mega rahul. Nii et 100% worth it. Meie arust nagu üliloomulikud ja lihtsalt no hea meelega ma kannaks aastaringselt neid kogu aeg, aga talvel lihtsalt, kui olid need haigused ja asjad, siis mul oli võimatu käia nii paljudes ilu asjades, aga suvel ma võtan selle prioriteedi praegu, sest ma üldse ei taha ennast meikida ja ma tunnengi, et kui kulmud ja ripsmed on nagu tehtud ja oled päikest saanud, vaat veits huuleläiget ja mitte midagi muud polegi vaja, et see on nagu nii seda väärt minu meelest. Ma ei tea, lihtsalt ma olen nii rahul ka nagu minu meelest no siis wet look on see stiil. Minu arust mulle sobivad need. Ma ei tea, ma tean, et osadele ei meeldi üldse ripsme pikantsed, aga I do, nagu need, mis mul endal on, mulle väga meeldivad ja mõned teised ka nagu oleneb stiilist minu arust. No üleüldse, mis iganes teeb sind ennast õnnelikuks, siis sa oledki ilus type beat. Aga ja ma siin tunnen, et ma tahan prokrastineerida, et mitte minna filmima, aga ma hakkan veits tegema mingit researchi, et otsin veits inspot, ma ei tea, TikTokist või kuskilt ja siis läheb, teeb ära ja käib toidupoes ka ja siis saab koju minna ja tegelikult täna õhtul on Black Eyed Peas'i kontsert ja mul on siuke dilemma. Mul on pilet, aga ma arvan, et ma ei lähe. Ja põhjus, miks ma ei lähe, ma arvan, on see, et Mikk nagu peab kindlalt minema ja ma peaksin siis küsima oma emalt, kas ma saan lapsed sinna viia, aga nad just käisid seal ja üks laps läheb teise vanema juurde homme ja ma kuidagi vahel lihtsalt on nii raske minu meelest seda abi küsida. Ja ma ei tea, kas ma nagu suudan teha seda. Kas see Black Eyed Peas on seda väärt? Aga okei, kõne tuleb. No nii, tagasi kodus ja kõik töised. Okei, mitte päris kõik. Aga jah, töised kohustused praeguseks igatahes tehtud ja mu päevatööst mul on siis puhkus praegu, mis on mega mõnus ausalt öeldes. Ma viimasel ajal tundsin, et mul on väga vaja puhkust ja ma teen teile ühe toidupoe hooli. Ma käisin siis Rimis ja mul on nii palju asju siin, et see kõik läks juba katki. Aga
aga ma ostsin ka ära helbeid. Kuidagi tulnud mingi pudruisu. Siis ma ostsin selle Ice Frappe. Avasin mingi aeg tagasi, mõtlesin, et proovin. Ootused olid väga madalad ja sellest on saanud mingi täiesti lemmik kohvijook. Ma peaaegu üldse ei osta takeaway kohvi, kui ma teen seda kodus. Siis mul on megalt bolognese isu, nii et ma lõpuks ostsin need asjad, et teha bolognesed, spagetid, hakkliha, basiilik, juust, siis lastele makarone, porgand, küüslauku, sibulat ja need on kõik bolognese asjad. Siis Granny Smith õuna, alati peab meil kodus olema. Siis 2 avokaadot. Ma viimasel ajal ostan neid tavalisi avokaadosid, mis ei ole nii-öelda ready to eat, vaid ma ootan, et nad saaksid küpseksid kodus valmis, sellepärast et tihtipeale need ready to eat ei ole ready to eat, vaid nad on nagu pahaks läinud juba. Siis ma ostsin veel neid maisikaid lastele, 1 kinoagana topsi, joonistamiseks paberit lastele. Suurem laps on eriti suur joonistaja, iga päev saab joonistada. Kanafilee sinki, prooviks selle, ma olen kunagi vist proovinud seda. Aga šampooni. Siis ma ostsin endale uue hambaharja ja lastele uued hambaharjad ja endale hambapasta ja lastele hambapasta. Nii et see oli minu väike toidupoe hool, aga ma ei tea, nagu te kujutate, ma olen nii väsinud. Ma ei tea, kas see on mingi vanuse asi või ma ei tea, ma lihtsalt tunnen, et ma väsin nii kergelt ära, et ma ei käinud ju teinud midagi nii erilist. Käisin seal ripsmõttes ja siis mõnes poes. Ma selle käiguga juba väsin nagu nii ära, et ma isegi mõtlesin, kas ma jaksan üldse toidupoes käia, et ma tahaks lihtsalt koju. No, muidugi see hall vihmane ilm ei aita kaasa, ma olen hästi mõjutatud ka ilmast, et siukse ilmaga ma olen alati väsinud. Aga jah, muidu see ka kuidagi nagu ma jaksan hästi vähe käia, eriti poodides millegi pärast. Mingi 2 poodi ma enam ei taha. Aga nüüd ma panen need asjad ära ja ma teengi endale selle frappe kohvi ja siis ma lähen Noelile järgi lasteaeda millalgi. Mul on praegu siis väike selline vaba hetk, mingi tunnike ja Björn ja Mikk lähevad hambaarsti juurde. Björn läheb hambaarsti juurde, ta ei saa viibitada. Nii et jah. Selline esmaspäev. Nii, halb algus. Ühesõnaga, ma ikkagi lähen Black Eyed Peasi kontsertile spontaanselt, väga spontaanselt, kuna Mikk ütles, et tema ei taha minna. Ta ei ole nii suur fänn ja nii hilja hakkab Black Eyed Peas. Ja meil on need piletid ja me mõtlesime, või no, tegelikult Mikk hullult sulus, et need ei läheks raisku. Ja ma mõtlesin siis, et okei, küsin ühe sõbranna käest. Kui see sõbranna saab spontaanselt minuga tulla täna, siis ma lähen. Ja kui ei saa, siis saab. Ma ei viitsi nagu otsida viimane hetk mingit inimest, kellega minna. See on hästi raske minu jaoks kuidagi. Ja mu sõbranna saab. Mõtlesin, et kes mu sõbrannadest on selline, kellele meeldib käia kontsertitel. Alati saab ju ära tulla. Taevas on täiesti sinine, päike paistab. Ja tõesti Black Eyed Peas on nagu minu lapsepõlv. Mul oli MP3 peal mingi 3 plaati, üks nendest oli Black Eyed Peas. Minu põlvkonna inimesed teavad. No mis on? Mis on? Ühesõnaga ma mõtlen siin, ma ei tegelikult ei viitsi üldse mingit meiki endale teha. Aga äkki midagi. Ma olen nüüd valmis sätitud ja lihtsalt ootan, et Mikk jõuaks koju ja siis ma lähen võtan Triinu peale. Aga kõik kontserdi... Ma räägin kaamerasse. See on väga hea küsimus. Ma ei tea. Ta tahab, et ma läheksin tema juurde, ma kohe lähen. Reaalselt. Ma olen nagu
mingi teenindaja deluks. Terve õhtul lihtsalt jooksed ühe vahelt, kogu aeg kellelgi on midagi vaja, see on ebareaalne. Aga tahtsin öelda, et kontserdiklipid ma teen kõik telefoniga, lihtsalt sellepärast, et nagunii tänapäeval kontsertidel kõik on oma telefonidega seal. Ja kui ma pean veel vahetama nagu kaamera ja telefoni vahel, siis ma arvan, ma ei ole üldse hetkes äkki. Pluss, ma ei tea, mul vanast ajast mingi hirm ka, et äkki võetakse kaamera ära, äkki ei ole lubatud, mida iganes, kuigi tänapäeval vist enam ei ole nagunii. Kohe tulen. Jehu! Around the city. Wow, this place is so beautiful. And thank you so much for coming to the show. My name is will.i.am. What's up, Estonia? I ain't gonna lie, gang. You can call me Taboo. Reporting live. Järgmine hommik. Võimalikult värskete emotsioonidega. Sincerely a girl who's going to be okay. Nagu sellised tunded. Ma tegelikult mõtlesin korra, et teeme Triinuga autos nagu mingi värsked emotsioonid klipi ja see läks täiesti meelest ära. Et noh, kell oli palju ka. Aga let me tell you. Ma olen muidugi väga suur fänn. Ma olen väga suur fänn. Nagu, kui ma kedagi fännan, võib-olla mitte nagu in this day and age, ma ei kuula väga tihti Black Eyed Peas'i, aga mingi hetk minu elus nagu Black Eyed Peas oli lihtsalt nagu no, don't funk with my heart. Seda laulu ei tulnud. Shut up ei tulnud. Ja sellegipoolest nagu iga laul oli bänger. Sa teadsid iga laulu. Iga laul tõmbas käima. Neil endal oli nii palju energiat. Rahvas elas kaasa. Me olime seal fanzoonis seal ees. Ehk siis sa näed nagu päriselt näed neid inimesi. Ma mäletan, ma olin nii suur will.i.ami fänn mingi hetk oma elus. Nagu top fänn. Ja nüüd ma olen näinud need artistid ka ära päris elus. See hits different, kui sa näed mingid lapsepõlveartiste minu meelest versus see, et sa näed nagu kedagi, keda sa fännad praegu. Kunagi ma käisin Eminemi kontsertil, see oli veits sama tunne. Kui nad tulid lavale, mul oli täiega see nagu, et oh my god, nutuklomp tuleb kurku feeling. Ja mul oli nagu suukõruni terve kontsert. Ma ainult hüppasin, tantsisin, laulsin. Ja, ma ei tea, ma olen nii siiralt õnnelik, et ma läksin, et mu sõbranna sai muga tulla. Nii spontaanselt, mis ma kutsusin teda kontserdile mingi kell 7 õhtul. Ja tore, kui on spontaanseid sõpru, keda kutsuda, võtta kaasa, kellega on nii tore nagu, ma ei tea. I could cry nagu praegu ka. Ma võiks praegu hakata nutma, ma tunnen nendest emotsioonidest. Ma sain hästi nagu sellise positiivse laengu sellest. Üks selline õhtu nagu, kus sa tunned ennast 10 elus nagu. Sellised emotsioonid. Väga õnnelik tüdruk. Täna on siis teisipäev ja ma jätsin Noeli koju. Ja Pärn läks vanema juurde paariks päevaks. Nii et ma mõtlesin, et mul ei ole täna mitte ühtegi plaani peale selle, et võib-olla õhtupoole on mingi lasteaia piknik. Ma jätan siis Noeli koju. Et mul on ju puhkus nagu nii ja täna mul ei ole ühtegi ilu teenust plaanis. Ja väga imelik on selline päev, kui pole mitte ühtegi plaani, mitte ühtegi kohustust. Ma teen oma lastna videot praegu hommikul esimese asjana valmis.
ja siis vaatab, aga ilm on ilus. Aga ma ei usugi, et me midagi nagu ülipõnevat ette võtame. Jah. Aga mega kontsertielamuse. Ma ütleks ise, et ma olen mitte palju käinud kontsertitel, vaid juba nagu väga paljudel kontsertitel käinud. See oli kindlasti nagu väga-väga hea kontsertielamus. Ma oskan võrrelda. Ja see oli üks paremaid kindlasti, kus ma olen käinud. Ma ei oska öelda, mis on top parem. Alati, kui ma käin mingil väga heal kontsertil, siis see tundub kõige parem. Ja siis väga-väga-väga nad deliversid ühesõnaga. Ega ma rohkem ei räägi sellest kontserdist. Ja ma tõesti tegin mingi 3 klippi nagu. Ma ei tea, ma lihtsalt hüppasin ja tantsisin ja laulsin ja naersin ja tored ilm oli ilus ja Ma vaatan, ma vaatan. Ma olen siin. Mis sa teed? Ma tahan siia peale minna. Kuidas sa sinna peale lähed? Hüppan alla lihtsalt. Oi. Tagasi kodus ja mu boss kohe nõudis snäkikaussi. Siin on siuksed puuviljabatoonid, kanafilesing, bananmaasikaps, leib. No, suht self-explanatory, aga te olete vist veits mustad. Meil käisid lapsed nädalavahetusel mu vanemate juures ja siis mu ema ütles ka, et see on uskumatu, kui palju lapsed söövad meil ja see on uskumatu. Aga ja väga mõnus selline jalutuskäik oli ja nüüd natukene Noel saab multasid, muidu ma teda koju ei oleks saanud. Ja siis ma ise vaatan, mis ma teen. Kas ma veits lepotan, vaatan midagi või hakkan koristama. Ma peaks hommikust ka sööma, nii et ma arvan, ma kõigepealt söön hommikust, vaatan midagi ja siis äkki koristan ka natukene, sest ma lubasin endale, et ma teen seda, see puhkus. Ma reaalselt ei mäleta, millal ma viimati sõin putru. See tundub nii hea. Ma hakkan koristama nüüd ja ma panen teile palju koristuse montaaže siis. Ma panen kõrvale selle H3 Oliver Tree mälestamise episoodi. Ma ei tea, see on nagu nii kurb, sellepärast et ma ei tea, esiteks ma olen suur H3 vaataja, ta on seal mega palju käinud ja väga paljud Oliver Tree laulud meie kodus on nagu täiesti ka platinum. Eriti nagu lastele meeldib ka millegipärast need laulud tuli, ma ei tea, kuidagi nagu meie majas suur artist ja täiega siuke šokeeriv. Üleüldse viimasel ajal on kuidagi, ma ei tea, kõik surevad, ma ei tea, ärge surge palun. Viimasel ajal on kuidagi seda nagu poolt elust nii palju nagu eraelus ka. Kuidas sellega toime tulla, mitte kunagi ei tea nagu, või ma ei tea, alati imelik. Aga mul on ees hetkel projekt vannitoa kapp. Sest et ma olen jooksvalt ära visanud sealt asju, aga ma viimati korralikult sorteerisin vist siis, kui me kolisime siia peaaegu aasta aega tagasi. Nii et teeme need kapid korda. No nii, ma sain tehtud selle, aga miks on ühel inimesel nii palju meiki vaja, ma ei tea. Kuigi ma arvan vähemalt mingi 10 või isegi rohkem asja sain siit ära visatud. Aga jaa, nagu nii palju põsepunaseid ja igat asja on mingi 5 erinevat.
aga jah, sain tehtud ja nüüd on selline tunne, et kohe vääriks mingi 2 tundi jälle pausi, et ma ei tea, kuidagi väsinud ja selline ebamotiveeritud laiskolek. Ma olen täna kuidagi nii väsinud ja siis mul tuli meelde, et ma käisin ühele kontserdil ja sain oluliselt vähem unetunde, kindlasti mitte piisavalt unetunde, nii et täiesti loogiline tegelikult, et ma olen selline unine täna. Nii et ma ei tea, vaatab, võib-olla homme palun ennast mitte äratada hommikul, kui Mikk viib Noeli lasteaeda ja lihtsalt magan. Muidu meil on olnud Noeliga mega tore päev kodus. Kahekesi tegelikult niimoodi, et me ei ole pidanud tööd tegema, nii et me mängisime uues jalkat, me käisime, nagu te nägite, jalutamas mänguväljakul ja, aga teate seda, kui ei saa mõnikord nagu ennast, no ei saa koristamisega alustatud, aga siis kui alustad lõpuks, siis sa jõuad isegi sinna flow state ja see muutub nauditavaks, üliruttu sul tekib hasart. Täna, kuna ma olen nii unine, mul ei ole üldse seda, nagu üldse ei viitsi koristada. Ja nagu ei tulnudki seda hasarti ega motivatsiooni, aga toodi vahepeal selline pakk ja ma ei tea, mis meelt ja segaduses ma selle suure tellimuse tegin, aga kuidagi leidsin nii palju ülisaid asju ja vaatame siis, kas sobivad ka. Praegu proovida ei viitsi, aga ma tellisin näiteks sellise kleidi, selline pikk kleit, millel on eest on nagu kinni, tagant selg on võib-olla natukene erilisem. Ma pean proovima seda, aga ma tahtsin, tundus ilus kleit ja mul on ülitihti see, et kui on kuhugi pidulikumal asjale minek, siis ma ei leia kuskilt ilusaid kleite, nii et kui ma leian kuskilt poest, siis ma alati ostan ära, et siis on olemas. Ma leidsin veel ühe kleidi, mis mulle megalt meeldis ja see tundub idekas Eesti suveks. Et on pikkade varrukatega ja ülevalt on see topelt, see, mis on moes praegu. Väga põnevile proovida. Siis tellisin ühed kingad. Ma ei tea, ma olin nii elevil, kui ma tellisin need asjad ja nüüd kuidagi praegu eriti unisena ma üldse ei tea nagu, eks ma pean kõiki neid asju proovima. Ma ei ole üldse hetkel nii elev, aga lihtsalt dopamiinilaksu põhimõtteliselt saad sellest tellimisest kätte, see on nagu nii halb tegevus tegelikult, aga noh, väga ilusad asjad, pole midagi öelda. Siis ma leidsin üliilusad bikiinid, see on ka mingi uus mood, kõik need topelt asjad on nagu mingi uus mood. Ehk siis sellised, kes on taguminos. Sellised, ei, see ei olnud taguminos. Niimoodi ikka. Või appikene, ma ei tea. Okei, kuna see on topelt, siis see tundub nii pisike. Aga jah, siuksed topelt. Bikiini alumine osa. Ja ma ei näe siin praegu bikiini ülemist osa. Appi. Okei, väga huvitav. Okei, tegeleme sellega hiljem. Siis ma tellisin sellise bluusi, siit ei ole aru saada, aga okei, noh, siuke, ma ei tea. Vaatab, aga mul tekib väike stress, sest kus mu bikiini ülemine osa on. Aga viimasena ma tellisin sellise kleidi roosa midi pikkus ja sellise seljaosaga. Aga mul saab kaamera tühjaks nüüd. Tere hommikust, järgmine päev on väga vihmane ja siuke tõeline koera ilm on õues. Tahtsin öelda neljapäev, aga tegelikult on kolmapäev ja täna on pediküüripäev. Tänane ilu asi. Nii et Varvaste Glow Up on meie ainukene plaan tegelikult täna. Ja siis peale seda ma mõtlen, ma lähen käin Pull&Bearis, viin need bikiini alumised osad tagasi, sest et mul väga ei istunud need
ülemist osa ei olnudki pakis ja tundub, et üliraske on nagu teada anda Pull&Bearile, et see on puudu. Tundub lihtne alguses, aga siis see link ei tööta tegelikult ja ma ei tea, kas ma viitsin tegeleda sellega nii palju, mingi 20 eurose bikini topi eest, aga väga-väga selline asi ka, mis mind nagu veits ärritab, et nii lihtne jätta mingi väike asi panemata ja siis teha hästi keeruliseks see ja siis teenid niimoodi ju tegelikult. Ja kuidagi nõme. Mul pole vist mitte kunagi juhtunud sellist asja, et mingi asi on tellimusest puudu. Aga nende alumiste osade lõige ei olnud võib-olla nagu kõige lemmikum nagunii. Vahet ei ole, siis ma arvan, ma ei hakka uuesti midagi tellima. Ma arvan, et see on märk. Aga mul saab patarei ikkagi tühjaks, ma ei ole akut laadinud vahepeal. Ja selline päev siis ma... Ja, ühesõnaga, eile meil oli siis see piknik, lasteaiapiknik, lastevanematega siis nagu pargis, mis oli mega tore ja palju-palju parem ilm oli kui praegu, ilmaga megalt vedas, et väga nice. Varbo content. Liku ema väikesed võrgud üheks suureks Ütled sulle teema ilma ütlemata, unejutud hakkavad, mis on, ma ütlesin nii imelikult seda lauset. On kõik korras. Aga eile ma ei filminudki rohkem, ma sai aku tühjaks ja ma ei tea, ma olin kodus lihtsalt ja vedelesin. Vaatasin seda jubedat Rachel Nickel dokumentaalfilmi, see oli mingi nutupäev ja siis Emily Kaiser oli Jay Shetty podcastis ja vihma sadas ka terve päev ja siis kuidagi, ma ei tea, siuke nutupäev. Aga täna on uus päev ja täna mul tegelikult plaanid muutusid, et ma pidin minema püsikulmudesse, aga ta jäi haigeks ja üks asi minu kohta. Kunagi ei pea vabandama nagu hullult, kui sa jääd haigeks. Kui keegi jääb haigeks, siis ma ei tea, nagu ma olen ise selles positsioonis olnud eriti peale laste saamist nagu nii palju. Ma tean, kui ebamugav see on, ma tean, kui ebameeldiv see on, ma tean, millised süümekad on ja kui keegi teine on haige, siis ma olen nii kuud sellega, ma ei tea, minu arust see on nii vale, et inimesed põevad seda, et nad midagi tühistavad, sest nad on haiged. Nagu see on nii vale asi meil ühiskonnas, minu meelest. Aga ma tean täpselt, mida ta tundis, et ta tundis vist ennast halvasti, ma ei tea, girl, you good. Aga mul on juuksur sellegi poolest. Näitan teile oma juukseid. Mul on juuksur 35 minuti pärast. Juuksed on nii naljakad praegu. Nagu ma kammisin neid, aga praegu see tuulga. Mul lõid nad kinni, aga ma mõtlesin, ma näitan pikkust nagu. Et selline pikkus. Nii et ja ma käin 2 korda aastas juukseid lõikamas. Ja ma jätan täitsa üllatuseks teile, et mis pikkuse me teeme. Tulime lõunale. No nii, ma olen tagasi autos ja mul on uued juuksed. Või no tegelikult, jah, uus soeng. Ühesõnaga sellised lühikesed. Ma julgen nagu full boobi, aga selline long bob. See oli algus isegi ilusam, aga ma juba käisin Vapianuseni ja natukene juba tuulega muutus. Prillid ära. Aga ma olen nii rahul, oh my god, ma olin nagu nii rahul, kui ma seal juuksuritoolist lahkusin, kui ma nägin ennast peeglist kuidagi nii cute. Täpselt see vibe, mida ma tahan ja ma tunnen, et ma ei tea, mul on juuksuriga nii vedanud, ma tunnen, et saab täpselt aru, mida ma tahan. Ma ei pea, ühesõnaga, nii hea on, kui iluteenindaja nagu mõistab sind poolelt sõnalt nii-öelda, et jah. Selline hair refresh suveks, lühemad, kergemad, mõnus. Ja siis me käisime Mikuga lõunal, mida me ei saa väga teha. Spontaanselt tuli siuke mõte, sest et mu juuksur on Vapiano kõrval kohe. Mikk töötab siin samas. Tegime ühise lõuna, kuigi Mikk midagi ei söönud, aga mul vahel lihtsalt nii suutab Vapiano Caesar krevetidega. Ja see oli lõunapakkumises ka nagu lihtsalt üks selliseid päevasid, mis on üli positiivse vibe'iga, kus kõik sujub ja on tore ja mõnus. Ilm on ka täna suvine, nagu tõesti suvine. Nii et jah,
mõnus. Tekkis vaba päev nii-öelda ootamatult siis, kuna kulmud jäid ära. Nii et me lähme Toy Story 5 vaatama. Ma olen lastele lasteaeda natuke varem järgi ja jah, Toy Story on nagu just hetkel mega aktuaalne meie peres, sest me vaatasime mu vennaga mu vanemate juures ja kuidagi jah, see on nagu nii teemas ja nii hea ajastus, et just nüüd tuleb 5. Eile vist oli esilinastus. Kui või meil on uus garderoob, kes jälgib mind Instas ja mujal juba on näinud. Ma ei saaks rohkem rahul olla, aga ja, ma olen väga-väga elevil ise ka, et minna kinno, nii et lähme, aga mul kaamera ei mahu kotti. Rahvuskangelane. Ja mitterahvuste kangelane ka. Update, või nagu me hüppasime järgmisesse päeva, reede ja mu esimene puhkusenädal hakkabki läbi saama. Nädalavahetus veel, aga seda ma ei filmi. Ja kui eile ma ei filminud ühesõnaga rohkem midagi, sest et eilne päev tegi minuga 1-0. Väga raske päev oli lastega ja ma nagu ei taha lastest rääkida internetis väga detailselt. Lihtsalt oli väga raske päev. Lasteaias olid mingid mured ja siis kinos oli keeruline ja ma ei tea, kuidagi ülikurnav on emadus mõnikord. Tõesti nagu jah, milline teekond. Või nagu kõik, mis su lastega on, sa lihtsalt tunned ennast süüdi ja ennast läbi kukkununa, sest nad on nagu sinu pikendus, minu meelest vähemalt. Nüüd kui lastega on midagi, siis ma lihtsalt mõtlen, mida mina valesti teen ja kuidas mina olen läbi kukkunud. Ja ma võtan nagu ülitõsiselt ka võib-olla kõike. Ma olen jah kuidagi nagu defeated. Nii suur vastutus on nagu väikeste inimeste kasvatamine topikene ja sa ei saa kunagi nagu pausi sellest minu meelest. Nii, mäletad üks päev, kui ma tahtsin Pull&Beari viia tagasi neid bikiine ja ma ei saanud ühte asja pakist. Ei ole siiamaani saanud lahendada seda, et üks asi on puudu, sest see link lihtsalt ei tööta ja aga ma ei anna alla veel selle osas. Aga huvitav oli see, et Pull&Beari ei saanud tagasi viia ka. Nagu ma olen harjunud, et Bershkasse Saarasse nii lihtne tagastada. Pull&Bear natuke teistsugune kogemus, nii et ma ikkagi lõpuks pidin selle kodus tegema ja siis ma viisin selle paki automaati, selle 20 eurise bikiini alumise osa vähemalt, sest et ei, ma ei ole nõus lihtsalt. Aga siis ma ostsin hoopis Calzedooniast. Käisin üks päev proovimas ja vaatamas. Calzedoonias on Hailey Bieberi collaboration, ujumisriided ja mina ostsin endale sellise. Seda roosat oli erinevad lõiked praad. Mulle meeldis kõige rohkem see. Ja väga ilus värv, minu meelest väga ilus roosa. Ja siis ostsin sellise, see on praegu tagurpidi, aga selline alumine osa. Et istus väga hästi. Nii et mega rahul vähemalt sain endale bikiinid siis sealt. Ju siis pidi nii minema. Ja rohkem vist ei ole midagi. Toy Story 5 oli väga nunnu, mulle tegelikult väga meeldis, aga lõpuni me ei näinud seda filmi. Ja nüüd mu viimane asi, mis ma teen, mul oli glow up nädal. Ma lähen küüntesse kohe. Need on mu küüned siis praegu, enne. Ja ma veel ei ole 100% otsustanud nagu, mis ma teen. Aga see on mu viimane glow up asi, et siis ma sain kõik glow up asjad peaaegu teha see nädal, välja arvatud siis kulmude püsimeigi ja tahaks juulis veel minna näohooldusesse, aga mõnus on ja mõnus nädal, aga ma ei tunne ausalt, et oleks olnud erilist vahet nagu mu tavalise nädalaga. Võib-olla kuna tõesti ma jooksin iga päev oli midagi teha ja ma töötan ju ainult poole kohaga ja nagu kodukontorist. Et ma ei tea, võib-olla see on hea märk, võib-olla see näitab, et mu töö ei võta tegelikult nagu liiga palju energiat või midagi või liiga suurt tükki mu elust, ma ei oska seletada, aga jah, võib-olla kui ma oleksin nagu puhanud. Samas mõnus oli neid asju teha niimoodi ilma süümekateta, nagu et ei pidanud neid tegema
töö kõrvalt, vaid täiesti vabad päevad. Et jah, no täna on ka selline mõnus suveilm, saab päevitada jälle, kui künkest tagasi. Ma ei tea veel, mis ma teen peale küüsi. Õhtul on jalkatrenn veel lapsel, nii et ma ei tea veel, palju ma teid kaasa võtan, aga kindlasti nädalavahetusel ma ei taha filmida. Üldse ei taha levis olla nädalavahetusel ja ma tunnen, et võib-olla nagu see ka ikkagi mingi lisakohustus praegu oli siin puhkuse nädalal, sest see nagu vlogi filmimine eriti 5 päeva järjest. Aga ma ei taha panna teile mingit halba tunnet. Mu enda valik, obviously, lihtsalt ilmselgelt ma ei puhka, kui ma teen tegelikult mingi 1000 asja. Aga ilmselt tegelikult on tore, et on nii palju võimalusi, nii palju asju teha kogu aeg. Kogu aeg on midagi teha, tegelikult see on mega äge. No nii, tagasi autos ja ma tegin sellised suveküüned, aga nii päikseline on ja raske näidata, aga ma olen nii rahul, need on kuidagi hästi girlid ja ma üldse ei teadnud, mida teha seekord ja ma olen mega rahul oma valikuga, aga valgus ei tee üldse koostööd. No nii, ma käisin H&M-is korra, ma ostsin endale ühe ülimõnusa sellise nagu tennisekleidi, aga mida vabala issand ei näe üldse. Aga see materjal on lihtsalt nii pehme, et nagu mega mõnus. Rocca al Mare H&M-i spordiosakond on nagu eliit. See on kõige parem valik ja kõige paremad asjad on seal. Tegelikult tuli ühte teist asja otsima, mida ma ükskord nägin, aga see oli juba mõnda aega tagasi. Nii et arvata oli, et need on ära ostetud, aga ma mõtlesin, et ma lõpetan selle vlogi ära. Palju õnne kõigile, kes kooli praegu lõpetavad. Tundub nii palju lõpetajaid. Endal ei ole kedagi nagu hetkel lõpetamas, aga ikka näed linna peal sõites Instagramist. Väga äge. Tuleb enda lõpetamine meelde alati, aga jah, ma lähen koju lihtsalt päevitama. Ma mõtlesin, et ma käin vanama juures, aga neid ei ole kodus. Ja jah, ma lähen päevitama, sest et nagu mega suvine ilm on. Ma loodan, et see vlogi oli vaadatav. Ma praegu ei tea, aga it is what it is. Oli tore ja järgmise korrani.